Meunan cit nyoe. Seumayang nyoe na nyang jeuet keu peurangsang, Teungku. Bai kala lé jén geutanyoe ka sibok nyoe sang ka taát agam nyoe. Dikawot ngon nyang laén. Pat lawét nyoe, sagoe jih bék sang payah meurapat keunoe. Nyoe sang ka keuneuk nyoe ureuëng nyoe nyoe. Keunan lé nyoe ureuëng ngon teuntu. Jadi meunyoe barokon jén syaitan nyang daya geutanyoe 10, ngon gara-gara taseumayang nyang hana jeulaih, nyan 20 pih. Nyang peureulée taneuk peugah peue, Teungku? Keureujakan seumayang sebagaimana nyang lagée geupeugah bunoe. Bila seumayang nyan khusyuk, seumayang nyan lagée tata cara nyang geuatô lam agama, nyan Allah, Rasulullah ka geutanggong. Han mungken teujadi peue laén. Nyan musti mujab dan musti mustajabah. Tata cara nyang teupeubuet, Teungku, hana jeulaih. Allahu Akbar. Kon keu seumayang teuingat, hana meupat, Teungku, keu sadeueb geutanyoe nyang gadôh meunokon ka meupat. Ka ya? Jadi, nyang taseumayang kon keu seumayang nyang teuingat, keu peue laén. Jadi, nyan seumayang siteungoh keu gura. Maka, meunyoe nyang tapeubuet nyoe buet siteungoh keu gura, nyan, Teungku, nyan jeuet keu pura, bahkan leubeh masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Ibnu Abbas, haddatsani Abu Sufyan fi hadisil Hiraqlin. Qala, ya'muruna, ya'ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, bis salah, was sidqi, wal afaf. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesudah ulôn tuan pujoe Allah dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hana tuwoe cit takziman wa takriman kepada pengurus masjid beserta panitianya, juga kepada jamaah pengajian malam Jumat yang terakhir pada bulan ini. Mudah-mudahan pada malam Minggu terakhir buleuen nyang keulimong, mudah-mudahan geutanyoe nyoe mendapat ridha dan maunah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Sebagaimana ka lheueh ulôn tuan peugah barokon, meunyoe pengajian nyang meulalui ulôn tuan ada baik jih, yaitu beuna judul, beuna tema, karena meunan ulôn tuan amanah daripada gurée lôn. Jadi, lé geutanyoe watée tajak barakaho, watée jipeugah beuna peue acara tausiah, tausiah uroe Jumaat, Teungku. Nyan bak saboh khutubah pertama tausiah, khutubah keudua pih tausiah. Tapi meunyoe kon uroe Jumaat, nyan mudah-mudahan beujeuet peue nyang tapeubuet nyan hanya beubeuet. Karena al-ilmu bit-ta'allum geupeugah. Ileumé nyoe barô meurumpok deungon tameurunoe. Nah, nyoe untuk peudata, nyan ka lheueh masa Rasulullah barô jih geuajak ureuëng untuk geupeutamong lam Islam. Nyoe jinoe hana lé masa peudato, nyang na masalah tazkiratul Islamiyah. Tameutuoh-tuoh, tameucukot-cukot peue nyang teutuléh, teusurat dan nyang teusirat dalam hadis dan lam ayat. Teukeudi bah beuthat taboh nan peudato, makna da'i kepada tempat, kepada jalan nyang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena pakon? Karena meunyoe beuet, karena al-ilmu bit-ta'allum, karena geupeugah kun aliman, sabe beutaingat, geutanyoe nyoe geupeurintahkan lé Rasulullah, geutanyoe nyoe beujeuet seulaku ureuëng alim. Ho nyang tajak, peue nyang tapeubuet, barang ka pat mantong, barang ka jan mantong, geutanyoe nyoe beualim. Nyoe peurintah wajéb daripada Rasulullah. Makna além ureuëng peurunoe gob. Au muta'alliman, ataupun geutanyoe nyoe ureuëng meurunoe. Adapun nyang keulhèe nyoe sami'an. Ureuëng meurunoe kon, ureuëng peurunoe pih kon, hanya seubatas ureuëng beuna deungoe. Teupeu nyang ipeugah gob, beuna punyueng dan beuna até, lheueh tadeungoe, beutateurimong ata nyan. Nyan sami'an. Lam hadis nyang laén, ataupun geutanyoe, ataupun kon sami'an, muhibban. Beucinta, beugalak, ata ipeugah na peungajian, oh man lôn hana mungken lôn jak kareuna na saboh tugaih nyang sangat peunteng. Berarti beurôh geutanyoe keu donatur dan beurôh geutanyoe tukang iyakan akan nyan. Nyan buet göt dan jroh, peue nyang peureulèe bantuan beutabantu, hana tajak droe tajak neubuah tu. Nyan geutanyoe ureuëng nyang muhibban. Jadi na padum-padum boh hadis nyang menyatakan lagèe nyan. Maka ada baik jih geutanyoe nyoe ho nyang tajak peue nyang tapeubuet beurôh keunong deungon hadis Rasulullah, meunyoe hanjeuet keupada além, di bawah nyan golongan nyang keudua muta'allim, yaitu ureuëng nyang meurunoe, hanjeuet nyan pih beujeuet keu ureuëng nyang deungoe peue nyang gob peugah, nyang göt-göt, ataupun beurôh ureuëng geutanyoe ureuëng nyang cinta keupada pengajian seulaku deungon pengajian nyoe beurah bil ilmi hayatul Islam. Deungon ileumèe nyoe geudapat jayanya agama Islam. Jaya Aceh jameun gara-gara ileumèe peundidikan. Hayeue Aceh hingga Aceh nyoe jeuet keu seuramoe Makkah, kareuna di Aceh nyoe geupeugöt teumpat manasik ureuëng jak haji jameun. Jameun ureuëng Nusantara geujak haji, geujak umrah, hana pat laén geupiôh keucuali di bumoe Aceh. Hingga di Banda Aceh geuboh nan na gampông Jawa, na gampông Kedah. Nyan ureuëng Kedah watèe geujak, ureuëng Semenanjung Malaysia, watèe keuneuk jak haji deungon laôt jameun deungon geumeulayeue geupiôh di Banda Aceh. Hingga bèk hana tinggai jeujak ureuëng geuboh nan gampông Kedah. Meunyoe ureuëng Jawa, ureuëng Pulo Jawa geuboh nan gampông Jawa, kareuna di Aceh nyoe geumeurunoe manasik. Bab that jinoe ureuëng Aceh, watèe jak haji dan jak peubuet umrah, ka beu-o manasik, kareuna geutanyoe nyoe teumpat manasik ka seb ngon nan teumpat mantong. Jadi deungon roh geutanyoe dalam além au muta'alliman, maka roh geutanyoe dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man jaa," sibarang kasoe dijak keupada tuntun ileumèe, nyoe dalam saboh tieb-tieb langkah jih. Bunoe watèe neujak geupeugah na peungajian malam nyoe, sibok malaikat deungon geutuléh hasanah bagi droeneuh. Dan eunteuk watèe neuwoe, droeneuh akan geutanggong dalam sayeuep mardhatillah, ridha malaikat. Mudah-mudahan geutanyoe beupanyang umu. Seandai jih óh watèe tawoe dan bak tajak bunoe, geucok umu lé Allah, geutanyoe akan geubi phala syahid. Nyang keuyue ureuëng jak beuet, jak beuet nyoe ka meumeucéh beuet siban gadéh ku. Nyoe jak beuet barang kapat beuet. Nyang geuboh nan beubeuet teungku. Bèk kon beuet. Beugeuboh nan deungon beuet, nyan beuneuteupeu bangka boh nan beuet, nyan sinan geutanyoe kana tanggongan Rasulullah, meunyoe meuninggai bak tajak ataupun bak tawoe, geutanyoe akan geubi saboh phala nyang paleng rayeuk singoh indallah, yaitu phala ureuëng syahid. Dan dakhalal jannah, dan antara laén para syuhada ma'al faizin. Jadi, ilôn rasa teutarek ngon geupeugah nyoe na peungajian. Alhamdulillah, malam nyoe akan tapeugöt peungajian. Mudah-mudahan geutanyoe roh dalam hadis Rasulullah, sibarang kasoe dan diayeuen langkah untuk dijak tuntun ileumèe dan masa dijak jih dan masa diwoe jih, nyoe jih seulalu dalam geunggaman, dalam tanggongan, dalam doa diyueb sayeuep para malaikat. Insya Allah, deungon ikhlas dan tulus ikhlas, geutanyoe akan geubi phala lé Allah bila geutanyoe tawoe bak Allah, bak tajak meuninggai ataupun bak tawoe, phala syuhada. Nyoe ban masalah jih fadilah geutanyoe jak beuet. Malam nyoe judul jih, kareuna meunyoe beuet beuna kitab, beuna peue tabeuet, beuna tema, beuna ureuëng peubeuet dan beuna ureuëng beuet. Nyang keujeuet malam nyoe kitab nyang tabeuet geutanyoe yaitu Jawahir Bukhari, Permata Imam Bukhari. Lam kitab nyoe akan geujelaskan na padum-padum boh ayat, dan dalam kitab nyoe geujelaskan padum-padum boh hadis, dan dalam kitab nyoe akan geuceuritakan padum-padum boh haba para sahabat ashab, dan akan geuceuritakan para haba-haba para hukama. Nyoe kitab nyoe ubit teungku, tabih peuet macam di dalam jih bahan. Al-Quran, hadis, haba para sahabat, dan haba para hukama. Nyoe na leubeh péng ku singoh neubloe sapo-sapo, neukubah bak seumeujid. Insya Allah bila na ureuëng nyang jeuet kheun ngon bahasa Arab akan dikheun. Beujeuet dalam pusaka. Rata seumeujid teungku beuna pusaka. Kon pusaka nyoe beugeudong rayeuk keudeh. Watée trok teungku beugeutanyoe na kitab Jawahir Bukhari, na, na hadis Bukhari, na, na hadis Muslim, na, na tafsir Ibnu Katsir, na. Nyan salah saboh khasah masjid nyang teumpat lam masjid nyan teumpat ubudiyah dan teumpat pengajian. Nyoe saran ulôn tuan, kon wajéb teungku. Siban seumeujid lagée seumeujid Allah yarham Abu Daud Beureueh. Jameun teungku ilôn pernah lôn ék watée lôn kalon teuk dum kitab sinan. Dan kitab sinan kitab muktabarah mandum. Nyang keujeuet lôn dari peugah nyoe hana jeulaih. Muhammadiyah kon dalam golom kitab Umm, kitab Muwatta, kitab Ianah, kitab Mahalli, kitab Tuhfah, dumpeue na sinan. Dumpeue kitab teungku, kitab nyang muktabarah ata mazhab Imam Syafi'i. Na ateueh teungku, ateueh bak pusaka baroe jih. Na pernah lôn ék lôn eu sigoe. Meunan cit masjid nyoe insya Allah ukeue beuna kitab, yaitu sikureueng-kureueng jih beuna tafsir Ibnu Katsir, beuna tafsir Jalalain, óh lheueh nyan beuna, yaitu karena geutanyoe nyoe ka serba moderat lawét nyoe, beuna kitab nyang ata nyang ureuëng nyang além-além lawét nyoe, yaitu lagée kitab Al-Fiqhu wa Adillatuh nyang membicarakan peuet boh mazhab di dalam nyan. Kon berarti geutanyoe taneuk peue laén, geutanyoe teutap mazhab Imam Syafi'i, kadang na saboh masalah nyang peureulée geutanyoe tagésé, tadong lam mazhab laén, kana masnad, bék tadeungoe-deungoe mantong, siban hom meunan lôn deungoe, peue meunan lôn deungoe, i kamoe na kitab Al-Fiqhu wa Adillatuh karangan Doktor Wahbah Zuhaili. Talop. Mupeue jilék, mupeue lumbôi, takheun. Insya Allah, mungken lam thon nyoe hana, thon ukeue akan na di masjid nyoe. Karena tiep-tiep ureuëng nyang na lam keumasjidan nyoe, teuntèe neujak u Arab, neupeugah nyoe neubloe kitab Al-Fiqhu wa Adillatuh, nyoe neubloe kitab Jawahir Bukhari, nyoe neubloe kitab Manasik. Sideh di Arab teungku murah dan mudah. Nyoe sinoe tabloe nyan Tuhfah inoe teungku trok 10 juta. Sideh 2 juta ka sipéng. Nyan tabloe mandum kitab nyan dan tapeugét saboh mari sinoe beujeuet keu teumpat kajian iéleumé di Masjid Blang Malu nyoe. Sikureueng-kureueng jih nyang trok teungku keunoe hana payah mé kitab. Adapun tuwoe geumé kitab, kana kitab trok keunoe. Nyan salah saboh untuk taisikan keuagungan masjid nyang teucinta dan nyang meugah geutanyoe. Untuk malam nyoe, puasa geutanyoe, Kitabus Shalah. Sebagaimana geupeugah lé bunoe, lé peungantar, hadis nyang keu-81. Qala Ibnu Abbas, neukheun lé Ibnu Abbas, haddatsani, telah geubri hadis akan lôn lé Abu Sufyan. Nyang pat pada masalah pada hadis Hiraklin, pada kejadian yang terjadi antara Hiraklin dengan Rasulullah, pada hadis nyang geucok lé Ibnu Abbas, dan hadis nyan geupeugah telah geubri lé Abu Sufyan, pada geupeugah, qala, berkata ianya, Abu Sufyan, ya'muruna, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ho gata para sahabat, geupeurintah akan kamoe lé Nabi sallallahu alaihi wasallam bis shalah. Nyoe ban pengakuan daripada Abu Sufyan. Rasulullah geupeurintah kamoe deungon seumayang. Makna seumayang sinoe kon seubatas doa, karena makna lughat jih makna shalah doa. Peue cit sinoe makna uruf, makna istilah. Artinya al-ibadah muftatihah bitakbiri al-mukhtatimah bitaslimi. Berarti seumayang nyang na lagée geutanyoe peubuet lawét nyoe. Jadi Rasulullah geupeurintah kamoe, nyang peurtama musti kamoe seulalu meupeubuet seumayang. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, wassidqi. Ho gata para sahabat lôn, bék sagai-sagai tinggai seumayang. Óh lheueh nyan teuma, bék sagai-sagai lé gata hana gata peubuet sidqi, yaitu barang kapeue nyang gata peugah, ata nyan beubeunar. Kareuna meunyoe haba nyang jiteubiet lam babah ureuëng nyang mulazamah dan nyang ka didong seumayang, keubiasaan jih yaitu haba nyang jipeuteubiet nyan beunar. Nyan jeuet keu tanda, Teungku. Boh neumeukat, boh neujak u glé, boh neumeupadé, boh barang kapeue, na seumayang? Hana, hana peuharab keujujuran, Teungku. Nyang ujong teutab na peungeut. Meunan geupeugah. Padahai kareuna geuyue nyang peurtama seumayang dan nyang keudua wassidqi. Makna sidqi al-qaulul mutabiqu bil waqi'. Haba peue nyang tapeugah nyan nyang cocok deungon keujadian nyang teudeungoe lé ureuëng. Nyan makna beunar. Watée neudeungoe, watée neudeungoe haba, keujadian nyang bée buet nyoe lagée nyan, nyoe, nyan sama deungon nyan sidqu. Nyan ureuëng nyan sadeq. Peue makna sidqu, Teungku? Peurkataan nyang cocok deungon keujadian. Nyan makna beunar. Jadi nyan nyang geupeurintah lé Rasulullah keupada Abu Sufyan, "Sufyan, seulalu lé gata mulazamah deungon seumayang, dan barang kapat mantong, barang kajan gantong, gata beubeunar." Berarti peue nyang taucabkan, nyang tapeugah nyoe beuseusuai deungon keujadian. Hingga deungon beunar nyoe kheueh, nyoe jeuet keu sifeuet, salah saboh sifeuet nyang wajéb pada Rasulullah. Ata sifeuet nyang wajéb bak Rasulullah, peuet boh sifeuet, di antara laén yaitu sidqu, beunar, cocok deungon keunyataan peue nyang neuucabkan lé Rasulullah. Sehingga agama Rasulullah 1400 thon leubeh ka mantong tinggai bak geutanyoe dan mantong insya Allah akan takubah keu cucoe geutanyoe hanya modal bak Rasulullah, yaitu keujujuran. Tiga tu, keberhasilannya Rasulullah tidak terlepas daripada jujurnya Rasulullah. Karena jujurnya modal utama untuk mendapat keberhasilan udeb geutanyoe di dunia dan insya Allah singoh akan geutanyoe gapai bak watée geutanyoe woe bak Allah. Nyoe nyang keudua, beunar. Nyang keulhée geupeugah lé Rasulullah, geuwasiet bak Abu Sufyan, wal afaf. Seumayang, beubeunar, dan ho gata Abu Sufyan, seulalu gata beuifaf, beuteupelihara. Makna ifaf, inkifafi anil muhrimati wal khawarimil muru'ah. Geutanyoe sabe tajaga droe teuh daripada segala buet ihram, daripada buet nyang diharamkan. Jadi, buet-buet nyang hareuem geutanyoe tajaga, supaya bahwa geutanyoe bék teujerumus dalam buet nyang geupeuhareuem oleh Allah, ataupun buet maksiet. Nyoe nyang geuyue. Ho gata Sufyan, dan ho gata umat lôn, barang kapat mantong, barang kajan mantong, barang kaho mantong, jaga diri, supaya bahwa geutanyoe nyoe bék roh tapeubuet buet nyang geuteugah dalam agama teuh. Óh lheueh nyan teuma lom beuteupelihara geutanyoe di sampéng daripada buet nyang hareuem, yaitu beuteupelihara geutanyoe daripada runtoh muru'ah. Nyoe muru'ah nyoe, Teungku. Nyoe muru'ah nyoe deungoe-deungoe muru'ah. Karena muru'ah nyoe deungon jatoh muru'ah nyoe geutanyoe menjadi kepada fasek. Peue makna muru'ah? Takhalluqul abdu bi khuluqin nas fi zamanih wa amkanih. Geutanyoe tamupeurangui droe teuh deungon peurangui manusia lagée biasa, meunurot nyan zameun nyan masa teuh. Takhallok. Khuluq, beugét akhlak, beupeurangui Teungku, peuet teuh. Bunoe mi, berarti meunyoe peuet basa Aceh beugét, beugét até. Makna peurangui nyoe makna muruah, tajaga droe teuh. Bék sagai roh tapeubuet memang buet nyan kon buet geutanyoe. Nah, meunurot nyoe geutanyoe, nyoe masa, nyoe zameun, nyoe teumpat, nyan hanjeuet tapajoh jagong nyoe geutanyoe, teukeudi hanjeuet tapajoh jagong teutot di keudè tawét-wét. Laén ngon ureuëng peutreun barang, nyan lagée nyan, nyan teumpat, nyan masa, nyan gobnyan, nyan cocok. Geutanyoe ka dianggap sidroe tokoh, sidroe ureuëng nyang ka termuka, terkemuka, ureuëng nyang dipercaya, ureuëng nyang ka diharab jeuet keu saksi wali nikah aneuëk jih. Bék geutanyoe pih ka ngon es krim Teungku. Tajak uroe satu, cok es krim sinan ju tapiep. Nyan jatoh muruah. Siban ku, tameupeurangui lé geutanyoe, deungon peurangui meunurot masa nyoe manusia lagée nyan peurangui. Laén ngon tajak u Arab Teungku. Bék neueu trok-trok u Arab jinoe. Meunan pat jieb ié neueu Abu, bebe raya Abu trok u Arab jieb ié geudong ju. Sideh si hana teumpat duek Teungku. Nyan cok ju syai ataupun gahwah saboh, tajieb laju, nyoe dang tajak ka ikheun lé ureuëng, abéh roh hana teumeung jieb Teungku. Ngon jaroe uneun laju ié, ngon jaroe wie kuéh, hék taculok kuéh, taculok ié lam babah tu. Nyan tageureutok, tageureutok jaroe tasampôh, tatiek lam tong, tajak u meuseujid. Nyan ék jatoh muruah han. Nyan masa sinan geutanyoe, nyan geutanyoe meunan model teumpat, nyan keu lagée nyan makanan Teungku. Nyan lagée nyan makanan dan meunan cara pajoh. Bék neuk mita sinan pat jamoe jaga taduek trok u Arab Teungku hana. Tajak u beulukoh tu, tajieb ié sideh mangat, hana beulukoh sideh. Nyang na teumpat ijép meukat ié béok simètre kali 2 mètre, sinan kuéh, sinan ié, tatheun péng 2 riai ataupun 1 riai, jok péng theun ié ngon jaroe cok jieb. Óh lheueh nyan geureutok jaroe tu, sampôh babah ngon ija, meunyoe na ija tu jak u seumeujid jak seumayang. Nyan na jatoh muruah han. Karena nyan masa, nyan teumpat, nyan geutanyoe memang lagée nyan. Tapi meunyoe imam Masjidil Haram na teumpat jih, ijak bak geutanyoe, ya jieb ié lagée nyan, nyan jatoh muruah. Karena jih na kamai, na nyoe, na jih. Iteubiet u luwa, ya jieb ié sajan geutanyoe. Nyan jatoh muruah. Siban makna muruah, berpeurangui manusia meunurot zameun dan meunurot teumpat, meunurot mahal peue ata nyang teungoh tapeubuet. Nyan lagée nyan geukheun muruah, maka geuyue jaga muruah lé Rasulullah. Karena nyan muruah nyan hubungan geutanyoe deungon manusia, hablum minan nas. Nyang ata likot dua macam nyan hablum minallah. Nyoe nyang keulhèe nyoe hablum minan nas, beugét hubungan ngon manusia. Beuhi geutanyoe ureuëng nyang peutimang muruah. Nyoe ban hadis nyang peurtama. Hadis nyang keudua. Nyoe malam nyoe beuet hadis Teungku. Hadis nyang keudua, babu salatil khamsi kaffarah. Seumayang nyang limong nyoe, nyang baleueh tapeubuet tanyoe, nyan meunjadi kafarah. Nyan jeuet keu tukang angkée geutanyoe Teungku. Kafarah tukang tempé geutanyoe nyoe, bila na keusalahan ék jitôb. Hadis nyang keu-94. Kadang Teungku na kitab di rumoh na pat laén teuneulôb. Hadis keu-94 daripada Abi Hurairah radhiyallahu an annahu, sesungguhnya Abi Hurairah geudeungoe ianya Abi Hurairah akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yang berkata ianya Rasulullah. Peue ata neupeugah lé Rasulullah dan ata nyoe nyang neudeungoe lé Abi Hurairah, "Ara'aitum law anna nahra bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yaumin khamsan, ma taqulu zalika yubqa min daranihi?" Nyoe neutanyong lé Rasulullah. Ho gata Abi Hurairah, ara'aitum, adakah tidak gata kalon, hai Abi Hurairah? Peue na gata perhatikan, ya Abi Hurairah, lau annan nahra, Seandainya bahwa saboh krueng nyang na krueng nyan bibabi ahadikum, nyang jiduek krueng nyan dikeue rumoh gata. Hai Abu Hurairah, bila na dikeue rumoh gata na saboh krueng nyang jilé ie, ahadikum, nyang yaghtasilu fihi, nyang dimanoe lé salah sidroe barangkasoe mantong dalamnya krueng pada tieb-tieb uroe akan limong goe. Berarti geutamsilkan lé Rasulullah. Ho gata Abu Hurairah, ci gata pike, ci gata ingat. Seandai jih na dikeue rumoh gata, ataupun dikeue rumoh barangkasoe mantong na saboh krueng, nyang lé ureuëng po rumoh nyan tieb-tieb uroe jitreun imanoe limong goe. Ma taqulu, siban meunurot gata pike? Ma taqul. Peue ata meunurot gata seumike nyang Abi Hurairah, peue ata gata peugah? Nyan ma taqulu, siban meunurot peundapat gata daripada kalang ureuëng nyan. Kon peue taseumeugah, mana peue ma taqulu, siban pandangan gata, peue kheueh kalang ureuëng nyan akan na bak tuboh ataupun hana? Ma taqulu, zalika peue yubqi min daranihi, apakah akan tinggai daripada geuratan tuboh jih bak tuboh jih? Siban meunurot gata kalon. Tieb-tieb uroe, limong goe imanoe, ijak lam krueng itreun dimanoe, siban keuadaan tuboh ureuëng nyan. Qalu, berkata mereka itu, "La yubqi Rasulullah." Han tinggai daripada kalang jih akan sesuatu. Meunyoe meunan ya Rasulullah, meunyoe tieb-tieb uroe limong goe imanoe, nyan hana meusapeue pih akan na bak tuboh jih. Qala, bak watée nyan geukheun lé Rasulullah, "Fazalika masalus salawatil khamsi." Meunan kheueh tamsil seumayang nyang limong nyoe, hai Abi Hurairah, yamhullah, nyang geupeugleh akan mereka itu oleh Allah Taala biha, dengan gara-garanya seumayang, khataya, akan kesalahannya ureuëng nyang seumayang. Nyoe nyang peureulée taingat. Nyang keujeuet bah seumayang nyoe menjadi rinso, menjadi sabon untuk geutanyoe umat Nabi Muhammad tieb-tieb uroe, tieb-tieb malam nyang udeb geutanyoe manusia nyoe nyang peunoh deungon keusalahan. Kareuna geutanyoe nyoe kon ureuëng maksum. Geutanyoe nyoe kon ureuëng maksum, Teungku. Cit teungoh tangieng, cit ka meungieng gob. Cit teungoh tajak, cit ka meucukéh gob. Cit teungoh taduek, cit roh meupeugah keu gob. Sabe, Teungku. Asai taeu gob göt, Teungku, cit ka meurawe lam até teuh. Asai taeu gob seunang, cit ka meugruk-gruk lam dada teuh, lam pruet. Cit lagée na meusen sajan teuh. Hai kon taeu ata droe, di wadoh eu ata gob. Nyan sifeuet manusia. Karena laisa sumiyal insan illa binisyahu. Hana geupeunan sidroe-droe manusia nyoe jih seulaku manusia, keucuali bak jih na tuwoe meuwoe dan na silap menyilap. Si geutanyoe nyoe teumpat tuwoe dan geudong silap. Tapi bék sampai-sampai sabe tasaja dan sabe lam silap, sehingga jeuet geutanyoe keu ureuëng silap. Nyoe sifeuet geutanyoe manusia. Mansiban teuma ata nyan, nyan kheueh neupeugah lé Rasulullah keupada Abi Hurairah, "Hai Abi Hurairah, sebagaimana gata peugah, bila na teuhadab ureuëng nyan dikeue jih krueng dan dimanoe limong goe, meunan kheueh geusampôh oleh Allah Subhanahu wa Taala akan noda dan desya bak tuboh ureuëng nyan, insya Allah ureuëng nyan akan meurumpok deungon Allah singoh dalam keuadaan tuboh jih deungon beuruasah, deungon jroh dan gleh." Nyoe ban nyang peurtama bunoe geuwasiet geutanyoe, seulalu geutanyoe beuna ureuëng seumbahyang, dan nyang keudua, geutanyoe nyoe beubeunar, beumutabakah, beucocok haba deungon peue nyang tapeugah, dan nyang keulhée geutanyoe nyoe beuteumasok ureuëng seulalu nyang jaga droe. Hadis nyang keudua neupeugah lé Rasulullah, bila geutanyoe nyoe tamulazamah sabe taseumayang, insya Allah deungon beureukat seumayang nyoe menjadi kafarah bagi dosa-dosa nyang geutanyoe peubuet dalam donya nyoe. Insya Allah, bila geutanyoe berpegang kepada dua boh hadis nyoe, geutanyoe akan tawoe bak Allah singoh deungon terlepas, deungon sunyi daripada noda-noda nyang hana jroh indallah. Kasih.